Mnyamata uyu mukumuonayu anapasidwa juisi ndi bwezi lake ndipo atamwa juisiyo anayamba kusanza mosalekeza komanso kutsekula m'mimba koopsa kuja. Komano ndi chani chinapangitsa Romati bwezi lake nkumupasa zoyipa chonchi? Mnyamata amene yuyu ndi ndani? Atasanza sadza kenako chinachitika ndi chani? Moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera motani? Ndine Dini Studios khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira osayiwala kutsatsisa malonda anu aja ndife a Dini Studios tiwadziwisa Amalawi zomwe inu mukugulisazo. Musayiwale malonda athu sagulisira kumpanda, tilankhuleni ife kuti mumve zambiri mmene timapangira. Shorani Raji ndiye dzina lake, ochokera ku Kerala, dziko la India. Shorani nayenso asanamwe juisi othiridwa poison chonchi iyeyu Shoraniyo poyambapo anabadwa zabwinobwino monga muja mwana aliyense abadwira mkumakula. Anaphunzira mpaka kukafika ku university, ndipo atafika kumene koko anakumana ndi mtsikana wina dzina lake Gushma. Awiriwa anayamba kucheza ndipo posachedwa anayamba kuyamikirana nsagwada, koma ndiye uli ndi chipumi chabwino. Phazi lako lalikulu bwino mkaziwe. Kenako anagwa mchikondi cha zaoneni. Awiriwa amalonjezana zote azakwatirana masiku nkumadusa, koma chikondi chili mkati mokoma. Makolo ake a Gushma anayamba kusakasaka mamuna oti akwatirana ndi mwana wawoyo. Gushma ngakhala anadziwa kuti makolo ake akumusakira mamuna, iyeyu sanafotokozere makolowa kuti ali naye kale otsutsonana naye. Ndipo mamuna atapezeka makolo anapanga dongosolo la unkhoso wa awiriwa, ndipo zinatheka unkhoswe nkuchitika, koma Gushma sanakambe kanthu ngakhale kutsutsa za maganizo a makolo. Shorani atamva za chinkhoso cha bwezi lakelo anamufunsa, ndipo iye anavomereza kuti wapangadi, koma wangopanga pofuna kungowasangalasa makolo ake. Ndipo iyeyo ngati pali munthu yemwe angakwatirane naye yemwe amamumva mu mtima mukuti ndiye ndi Shorani basi, ankateno pomulimbisa mtima. Shorani anamuuza bwezi lakelo kuti ngati akunenadi zoona ndiye kuti kuli bwino akwatirane mwanseri, ndipo Gushma anavomereza kuteno. Ndipo awiriwa anakwatiranadi nayamba moyo wawo wa banja wa seri. Koma ngakhala anateno, Gushma sanasiye kulumikizana ndi Satish, mamuna yemwe makolo ake anamusankhira uja, ndipo mpaka anayamba kupanga madeta aukwati. Ndipo Shorani atamva izizi anamufunsa bwezi lakelo, koma bwezi lakelo anayankha kuti wasintha maganizo basi akwatirana ndi mamuna yemwe makolo ake anamusankhira uja. Koma Shorani anamuuza Gushma kuti iyeyo anamuvomereza ndi mtima wake onse, amamukonda zedi komanso amamuona ngati ndi mkazi wake kamba kuti anakwatirana ngakhale munali mwanseri. Gushma anamuuza Shorani ayiwale za ubale wawo, koma Shorani anakana. Ndikhala bwanji popanda iwe tinalonjezana, ndiwe wekha mu mtimamu amene mtima wanga umagunda. Awiriwa anali akukangana za nkhaniyi kwa kanthawi, ndipo kenako tsiku lina kunacha zabwinobwino monga muja momwe kumachera masiku onse. Ndipo Gushma ndi Shorani anayankhulana pa foni kwa nthawi yayitali. Gushma anamuuza Shorani kuti mmawa lake makolo ake akuchokapo, ndipo iyeyo azabwere kunyumba kwawoko azacheze. Awiriwa anavomerezana kuteno. Kunali kummawa kwa pa 14 Oktoba 2022, ndipo mwe Shorani anamuimbira nzake kuti amuperekeze kwa bwezi lakelo akukacheza kwa Gushma. Awiriwa anagwirizana, ndipo ulendo unayambika wa kwa bwezilo. Ndipo atafika Shorani analowa nyumba kumusiya nzake uja akumudikirira panja. Ndipo panadusa kanthawi pang'ono Shorani anatuluka nyumbamo, koma akuoneka osowa mtendere, komanso atangofika panali nzakeyo anayamba kusanza mosalekeza. Ananyamuka nkumapita mwacho nchobe, koma ali munjira amangosanzabe. Ndipo atafika kwawo anayambano kutsekula m'mimba mosalekeza. Izi zinapangisa makolo a mnyamatayu kumutengera ku chipatala, koma zinthu sizinali bwino osasintha. Ndipo kenako anagonekedwa mchipatala atadwalika zedi. M'bale wake wa Shorani anamuimbira Gushma kumufunsa kuti anamupasa chani Shorani, koma Gushma anakana kuti palibe chomwe anamupatsa. Achipatala anapeza kuti Shorani anadya poison yemwe anali oopsa zedi, komanso amaononga ziwalo za munthu mkati. Masiku anadusa Shorani akuzunzika kamba ka mistake ya tsiku limodzi yopita kwa munthu yemwe ankamukhulupirira kuti ndi yemwe angakhale oteteza moyo wake, yemwe ndi Gushma. Madzulo wina bambo ake atapita kokamuona Shorani, Shorani anayamba kulira, ndipo anawauza bambo ake kuti iyeyo sachira, koma
komano amamukonda Gushma kwambiri ngakhale wamupanga chipongwe, ndipo Shorani anawafotokozera bambo ake za ubale wa iyeyu ndi Gushma, ndipo mpaka pomwe matenda ake anayambira. Bambo ake a Shorani anapita ku polisi komwe anawafotokozera apolisi za zomwe mwana wawo anawauza, ndipo apolisi anapita ku chipatala kwa Shorani ndi kukatenga statement yake. Ndipo apa apolisi anakamutenga Gushma, ndipo iyeyu atafunsidwa iye ananena kuti anamupasa juice komanso sanamwe yekhayi, iyenso anaza mwanawo. Apolisi atamuuza kuti abwerese botolo la juice yemwe anampasayo, iye anayankha kuti juice anathamo ndipo botolo lakelo anakalitaya sakudziwa komwe lili. Apolisi anamusiya Gushma kuti apite, ndipo pa 25 Oktoba 2022 Shorani anamwalira atalimbana ndi moyo kwa masiku okwana 11, kulimbana nawo moyo kwabwino ndi kufera nkhani za malavu. Apano apolisi anayamba kafukufuku wa serious, ndipo Gushma atapanikizidwa ndi mafunso anaulula kuti anamupasadi Shorani poison kamba kuti iye Gushmayo samafuna kusiyana ndi mamuna yemwe makolo ake anamusankhira, pomwe Shorani samalola kuti amusiye Gushma. Gushma anaululanso kuti anawadziwisa makolo ake zomwe iye anamupanga Shorani, ndipo mayi yake pamodzi ndi ankolo ake anamuthandiza kubisa maumboni potenga botolo la juice komanso poison uja ndi kukakwirira ku munda wina. Apolisi anakasaka botolo komanso poison ndi kukhala umboni, komanso foni ya Gushma imaonesa kuti iyeyu ali bize kumbuyo kukusakasaka njira zophera munthu pa intaneti. Foni inali mboni yayikulu komanso Google. Pamapeto pake Gushma anagamulidwa kuti alandire chilango cha imfa pa zoyipa zomwe iyeyo anapanga, pomwe ankolo ake anagamulidwa kukakhala ku ndende kwa zaka zitatu, komanso mayi yake. Oonera nzanga, mukuganizapo chani za nkhaniyi nanga mwaphunzirapo chani mu nkhaniyi? Ndine Dini Studios, ndathokoza kwambiri kamba koonera nkhaniyi. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani, ndipo pamapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.